Mepet pinaka dresta unik ring Bali sane kamargiang krama istri ring Nusa Penida. Mepet sane pinih kapertama kamargiang inucap, nenten ja parade budaya, nanging dados pangiring Ida Betara Sesuunan melasti ka segara, ri sajeroning nyanggra ngenteg linggih, mamungkah, mapadudusan agung menawa ratna saha tawur balik sumpah. Kawentenan 206 diri krama istri mamargi, sinambi nyuun gebogan madaging buah miwah janganan tradisional Bali malarapan ngawigunayang busana mawarni putih kuning. Krama istrine mamargi saking Pura Puseh miwah Desa Bale Agung nuju Pantai Melasti. Wenten tetiga warni gebogan anutin Banjar Tempekan, inggih punika gebogan mawarni barak saking Banjar Pidada, warni hijau saking Banjar Karangsari, tur oren saking Banjar Pupuan. Bendesa Desa Adat Karangsari, I Wayan Wiranata maosang, mepet pinaka pahan upacara melasti ring sajeroning nyanggra upacara ngenteg linggih, mamungkah, mapadudusan agung menawa ratna miwah tawur balik sumpah ring Pura Puseh miwah Desa Bale Agung, Desa Adat Karangsari, sane puncaknyane kamargiang tanggal 20 Agustus. Mepet pinaka cihna bakti majeng Ida Sang Hyang Widi Wasa, tios upacara melasti antuk pabersihan miwah panyucian, ring galah inucap sapisanan kamargiang upacara mamasar, mamendak siwi tur ngaturang dapetan. Wiranata ngwedarang upacara mamasar wantah matetujon nunas wara nugraha majeng Ida Sang Hyang Widi Wasa, utamanyane ring baga pertanian miwah sarainan kramannyane. Salanturnyane upacara ngaturang dapetan pinaka cihna bakti antuk napi sane sampun kapica, pinaka cihna paramasuksma majeng Ida Sang Hyang Widi Wasa. Upacara-upacara puniki kalaksanayang antuk nunas kasukertan, kaslametan majeng Ida Sang Hyang Widi Wasa sesuunan sane malinggih ring Pura Puseh miwah Desa Bale Agung. Nggih. Kegiatan hari niki itu salah satunya adalah upacara melasti. Di mana upacara melasti ini adalah rangkaian dari upacara ngenteg linggih yang dilaksanakan hari ini oleh Desa Adat Karangsari. Di mana tujuannya itu adalah memohon keselamatan dan menyucikan diri, lingkungan, agar bisa kita diberikan kesehatan, keselamatan. Samian edan upacara puniki kapuput olih kalih diri sulinggih, inggih punika Ida Resi Begawan Darma Sadu Sidi miwah Ida Pandita Empu Darma Satyanata Sogata. Bali Post nguningayang.